jugaremos es un juego de batalla de multijugador. Ok, puedo escoger a Mix balanceado, Blues agresivo o Blues resistente. ¿Qué me recomendaría? Díganme en los comentarios. Ok, pero la vez que escogí esta no me funcionó. Entrar al juego. Bienvenido al zoológico. Todas las armas. Ahora sí, bien, sigue adelante. Ok, ojo, este es el tutorial. No es el juego completo, es el tutorial. Guardias, derrotados. Ahí está. Para curarte. Ok, gracias. Giovanny, como mi personaje. Lo logré, chicos. Ahora intentemos una batalla de práctica. Ok. Al parecer haremos otra práctica. Tenemos que intentar ser el último en pie. Ok, a buscar armas. No puedo echarme al fuego. ¡Qué bueno soy, chicos! Soy muy bueno. Vamos a empezar a abrir esta caja. Vamos a desbloquear. Ahora abrir segundo. Mejora book. Me está saliendo muy bien, la verdad. ¡Hola! Es el último en pie, otra vez. A buscar armas.
tengo esto que creo que es de detección, es azul. Creo que es de protección. La ruta de trofeo. Agarré. Ahora sí otra batalla. ¡Ay! ¡Oh! ¡Joré! A ver, ¿dónde iremos? ¡No! ¡No me digas que hay de ¡no! ¡Con eso no! ¡No! ¡De tampoco! ¡Vendrá! ¿Por qué nadie me está venciendo? He hecho
nivel 2. Ahora vos está al nivel 3. Espero que estén preparados porque hoy sí que le voy a ganar a todos. Empieza aventura. Armas. No por el bullet, ¿no? Ya, por Dios. No me quiero ser madre. Quiero que te hagan de la luna de plata. Que pretendes hacer conmigo de Dios. Ahí está. Querer que te hagas mujer de la luna de plata. ¿Qué pretendes hacer con un niño de pie? Hoy sí que me está saliendo. No, personaje de Dios. Ay, no. Esta era lo que, con lo que siempre fallo. Honrado. Y la muerte la dio.
Tú no quieres ser madre. Y no entenderás querer que te haga mujer. Dime luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de pie? Voy a morir. No voy a morir. Ay, Dios. Perdí esta batalla. ¿Sabes qué? No puede quedarse. Es el turno de Nitz. Es hora de que Nitz se encargue de esto. Ok. Pero no se puede. ¡No! ¡No! No me la creo. Hacemos. Corre. Ese corre. Y a lugar seguro. O sea, estoy muerto. No sé.
voy. A ver, ya, por Dios. Ya, por Dios. No, perdí. Porque me ha fallado. Estuviste el último momento de ganar y me falla. Ok. Este sí me va a ayudar. Este de verdad me va a ayudar. Ahora sí, yo volvieron. Ahora sí, ayúdame, por favor. Sea un buen conejito y ayúdame. Espero que funcione. Bueno, ok. Empecemos. Haz empezar. ¡Yuhu! Ok, puedes saltar rápidamente. Se me trabó. ¿Por qué lo hiciste? Jugar de nuevo. No me quiero rendir. Por favor. Por favor.
Por favor, chicos. Tranquilas, tienes una última oportunidad, pero la última. Porque si fallas, última oportunidad. Porque si me fallas, fin del video. Más rápido que pero de hecho que juego la llora.
Tal vez tiene. Bueno, fin del video. No existe bien trabajo.